Kokti shaldi poro bithi chawi thinya ni chai tokha khoi ashram bare amchani khorokre shikla bini mung jutis bakwa pati mung ni yagulo khoi hangkor shakham nogo tuwi phaikebona amchani porok rok pati mung kokti shaldi poro chamba hawar thana ni ashram bare bon bazar amchayo haino hai kokti shaldi poro bithi chawi thinya ni chai tokha bisi thamchi umoni khorokcha shikla bini mung jutis bakwa phia ba bo bahai pati mung ni bagai thinya ni lama no sai na harka oshikla abuna tui mung sasiya amchani lukurok pati mung ni yagulo khoi hangkor shakham nogo tuwi phaikebona amchani borok rok জানি না বাগান অবস্থা বাগান টিয়া তুমি অবস্থা নাম কি তাহের জ্যোতিষ জ্যোতিষ কিটা ডাকুয়ার বাড়ি বনবাজার বয়স কত 30 কেবি হ্যাঁ কেবি Hasteo salbrumno oba haike sak sak thinnani lama no sayei naharmani pati mungni bangmari bangrurugi phaimani pati mungo belai wana mate kmamawa tongo tabuk hasteni joto sinai nuknai rok Bureau Report Chinkhorang